Mae pethau'n dechrau poesi yma yng nghanol fan gneifio Meirion. Da ni'n edrych ar ragdrawf yr adran ganolradd ar hyn o bryd. Mae yna 8 rhagdrawf i ddod sydd yn dangos y dyfnder talent sydd yna o ran y gneifwyr ifanc. Mae'r rhain yn gneifwyr profiadol sydd wedi bod yn teithio'r byd yn cyflefnu i gwasanaeth i ffermydd ar hyd y lled y byd. Ac ar un mae Rory Owen, ar 2 Luke Price, ar 3 Bedwyr Siencyn, Kai Jones ar 4, ar 5 Daniel Williams, ac yn y pen draw na mae Rodri Davies ar 6 fan hyn. Mae'n mynd yn dda iawn yma, cneifio taclus dros ben ar y safon yma, a mae yna batrwm i'r dill o cneifio fan hyn. Mae yna 35 o drawiadau gyda'r handbys na i fynd rownd corff yr oen a cael y cnu oddi ar y corff mor gyfan ac sydd bosib. Dyna ydy'r anel a gwneud hynny yn daclus ac yn gyflym. Y mwyaf byd o wlân sydd yn cael ei gadw yn gyfan, gorau'n byd y mwyaf gwerthfawr ydy'r cnu. Dyna'r cynllun da ni'n edrych fan hyn ar Luke Price, cael chydig bach o drafferth ar y stodiau eirio yna. Yr wyn mae'n cael ei cneifio am y tro cyntaf, wrth gwrs wedi cael ei geni yn gynharach eleni, felly dydyn nhw rioed wedi cael ei cneifio o'r blaen, ond mae'n cael hwyl dda iawn mae o'n cadw'r grif na'n llawn y gwlan tra gallith o mynd ar un y stodiau eirio yna. Wedyn garo bod yn chydig bach yn fanylach wedyn wrth fynd rownd yr ysgwydd ola yna cyn mynd lawr yr ochr dalu fel da ni'n ei galw hi. Edrych ar hyd yr hes yma hyn, rwan am yna 3 oen allan gan bawb erbyn hyn, allan o 4 o wyn, felly mae'n mynd i fod yn agos iawn i weld pwy sy'n mynd i orffan gyntaf, pwy sy'n botwm coch yma y tro yma. Bedwyr Siencyn ar 3 yn dod o dal y bont ac wedi treulio'r gaeaf yn magu profiad y draw yn y Seland Newydd. Fel llawer iawn o'r bechgyn yma i uchelgais nhw ydi cneifio efo'r gangiau mawr na draw yn Seland Newydd, adeiladu profiad a cael dysgu yn iawn sut i wneud niferoedd mawr yma sydd angen mwyn gwneud fywoliaeth wrth gneifio. Ac o hyn ymlaen mi fyddan nhw yn anelu symud i fyny'r hengoedd yma yn y sioe fawr mwyn gallu cystadlu yn y dimercher yn yr adran agored yn y pen draw. A fel maen nhw'n ennill mwy a mwy, maen nhw'n gallu symud i fyny a cael eu cydnabod yn gwella i sgiliau. Dyna'r ysgol brofiad sydd yn cael ei gynnig yma yn y sioe fawr. Fawr iawn ar ôl rwan 4 oen gan y 4 ohonyn nhw, un ar ôl yn y gorlan i Daniel Williams, ond pawb arall rwan allan efo'i 4 oen gan gynnwys yn fan hyn, lle da ni efo Rory Owen. A wedyn draw a ni weld mae'r stodiau hirion unwaith eto yn cael ei cyflawni yn fanne gan Bedwyr Siencyn, ac ar 2 fan hyn Luke Price ydy'r bachgen yma, ond ar 5 draw yn fanna Daniel Williams ynta ar ei 3ydd oen, cael rhyw chydig bach mwy o amser yn fanna. Mae o'n fwy pwyllog na'r gweddill. Golwg rwan lle da ni arni, un lawr yn y cefndir yma na unwaith eto, ar 5 gan Kai Jones, cael hwyl dda iawn arni ac yn mynd yn slick dros ben. Camera rwan yn troi at Kai Jones a Bedwyr Siencyn yn fan hyn, ond Kai Jones ydy'r bachgen sy'n gorffen yn gyntaf. Fawr iawn i ddewis rhwng fo a Rory Owen, mae'n agos wedyn rhedeg y sioe ymlaen. Luke Price wedi darfod hefyd. Bedwyr yn dod ar hyd y goes ôl na rwan, rhyw chydig bach o drawiadau, tua 35 o drawiadau, mae'n gymryd i fynd rownd y corff i gyd, taclus dros ben, Bedwyr Siencyn, pwyso'r botwm coch, ac wedyn Rodri yn y pen draw, Rodri Davies hefyd, felly pawb ond Daniel Williams wedi gwblhau i gwaith fanna. Gobeithio mynd trodd i'r rownd nesaf.